Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. This Narayaneeyam is recorded by separating each stanza word by word for easy learning and familiarizing. Please share your feedback in the comments. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaneeyam, Dashakam 49, Sloka 10. Tatha Vidhe, Tatha Vidhe, Tatha Vidhe, Asmin Vipine Pashavye, Asmin Vipine Pashavye, Asmin Vipine Pashavye, Tatha Vidhesmin Vipine Pashavye, Tatha Vidhesmin Vipine Pashavye, Tatha Vidhesmin Vipine Pashavye. Samutsukah, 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 Vatsagana Prachare, Vatsagana Prachare, Vatsagana Prachare. Samutsukah Vatsagana Prachare, Samutsuko Vatsagana Prachare, Samutsuko Vatsagana Prachare, Samutsuko Vatsagana Prachare. Tatha Vidhesmin Vipine Pashavye, Samutsuko Vatsagana Prachare. Tatha Vidhesmin Vipine Pashavye, Samutsuko Vatsagana Prachare. Tatha Vidhesmin Vipine Pashavye, Samutsuko Vatsagana Prachare. Charan Saramaha Atha, Charan Saramaha Atha, Charan Saramotha, Charan Saramotha, Charan Saramotha. Kumarakaihi Tvam, Kumarakaihi Tvam, Kumarakaistvam, Kumarakaistvam, Kumarakaistvam. Charan Saramotha Kumarakaistvam, Charan Saramotha Kumarakaistvam, Charan Saramotha Kumarakaistvam. Samira Gehadhipa, Samira Gehadhipa, Samira Gehadhipa, Pahi Rogat, Pahi Rogat, Pahi Rogat. Samira Gehadhipa Pahi Rogat, Samira Gehadhipa Pahi Rogat, Samira Gehadhipa Pahi Rogat. Charan Saramotha Kumarakaistvam, Samira Gehadhipa Pahi Rogat. Charan Saramotha Kumarakaistvam, Samira Gehadhipa Pahi Rogat. Charan Saramotha Kumarakaistvam, Samira Gehadhipa Pahi Rogat. Tatha Vidhesmin Vipine Pashavye, Samutsuko Vatsagana Prachare. Charan Saramotha Kumarakaistvam, Samira Gehadhipa Pahi Rogat. Tatha Vidhesmin Vipine Pashavye, Samutsuko Vatsagana Prachare. Charan Saramotha Kumarakaistvam, Samira Gehadhipa Pahi Rogat. Tatha Vidhesmin Vipine Pashavye, Samutsuko Vatsagana Prachare. Charan Saramotha Kumarakaistvam, Samira Gehadhipa Pahi Rogat. Tatha Vidhesmin Vipine Pashavye, Samutsuko Vatsagana Prachare. Charan Saramotha Kumarakaistvam, Samira Gehadhipa Pahi Rogat. Tatha Vidhesmin Vipine Pashavye, Samutsuko Vatsagana Prachare. Charan Samarotha Kumarakaistvam, Samira Gehadhipa Pahi Rogat. तथाविधेऽस्मिन् विपिने पशव्ये समुत्सुको वत्सगणप्रचारे। चरन् स रामोऽथ कुमारकैस्त्वं समीरगेहाधिप पाहि रोगात्।